Este es un problema muy común en estos motores de ventilador de los chinos, que vienen con alambre de aluminio. Número uno, que no arranca solo. Y número dos, el otro problema que tiene es que gira hacia atrás y gira hacia adelante, ayudado. Hay que ayudarlo para que arranque y aparte de eso gira para donde lo mande, que no debería ser. El ventilador debería girar a la derecha. Las aspas del ventilador está diseñada en este caso para que gire hacia la derecha, para que pueda entrar el aire por acá y batirlo. Si el ventilador gira hacia atrás, no te va a echar aire, no sirve. Y esto tiene ese problema, tiene este motor de ventilador chino, tiene que gira hacia atrás y gira hacia adelante. Es un problema de conexión, tiene un problema acá. Donde va la conexión tienden a sulfatarse, se interrumpe lo que es la alimentación de energía eléctrica al motor, está interrumpida. Por eso es que el motor no arranca solo y no arranca hacia el lado para el que está diseñado, sino arranca para donde lo mande. Entonces eso hay que repararlo, porque significa que una bobina no está trabajando, el bobinado de arranque no está trabajando, está llegando corriente deficientemente. Reparación del cableado es lo que necesita. Otra cosa que tiene que ver con todo esto, mire, esto es un motor nuevo, un ventilador nuevo, y como es de alambre de aluminio, el alambre de aluminio no agarra soldadura como si lo agarra el alambre de cobre. Lo podemos soldar con estaño y te permite el contacto entre ellos. Va a pasar muchos años y va a estar unidos el alambre y el cable a través de la soldadura con estaño. Y la prueba más grande, más fuerte, es acá, un ventilador nuevo, voy a tener 3 o 4 meses, y ya no tiene contacto el alambre con el cable, con la conexión, ¿no? Ya no le está recibiendo alimentación eléctrica, corriente eléctrica, porque como el alambre es de aluminio, no se puede soldar el cable, el aluminio, el estaño y el cable no se unen, no se funden entre ellos. Entonces ese es otro problema que tiene este tipo de motores nuevos que vienen con alambre de aluminio. Acá lo hacemos con cobre, por eso es que les estamos recomendando que nos lo traigan cuando se les dañe, ¿ves? Y lo manden a hacer con alambre de cobre. Aquí damos un mes de garantía y te damos como 10 años para que el motor esté ahí trabajando tranquilamente. Te vas a ahorrar no solamente dinero desde el momento, sino a largo plazo, mediano y a largo plazo te vas a ahorrar dinero, y esfuerzo, y cansancio, y tiempo, y toda esta clase de cosas.